Pamiarsa, galah ungkuran para yowana sane kadaut antuk nglimbakang sektor pertanian kakantenang akidik. Nanging majengipun sane kayun nglimbakang pertanian majanten dahat mawasana majeng pertanian Bali. Petani-petani muda puniki nyokong tur ngemi ketahanan pangan Bali malarapan nincapang asil pertanian. Manut Ketua DPD Wanita Tani Indonesia Provinsi Bali Tuti Kusumawardani, para yowanane sampun sayan nincap sane nelebang baga pertanian sane katureksain sampun purun antuk nglimbakang transformasi teknologi antuk nguah pertanian sistem konvensional. Sakadi kauningin ring jaman digital sakadi mangkin samian kapatutang antuk nyokong panglimbakan teknologi sane anyar sakadi imba petani muda keren sane wenten ring Buleleng sampun nglimbakang budidaya janganan ngangge teknologi robotik, teknologi inucap mawiguna anggen nyiram tur nyaga kelembaban suhu tanah. Ring pamarginnyane, utsaha para petani muda mangda polih sokongan, mangda sayan akeh para yowana sane kadaut nelebang sektor pertanian. Malarapan asil pertanian inucap, kaptiang sida maupaya antuk nyaga kahanan pangan Bali ring galah pungkuran kantos sida ekspor ka dura negara. Dengan hasil dari produksi yang mencukupi ataupun bahkan bisa melebihi, ini akan menjaga ketahanan pangan Bali. Seandainya itu melebihi, tentu akan bisa kita ekspor ke daerah-daerah lain yang masih kekurangan daripada sumber pangan ini. Itulah makanya sebabnya harapan kami tentunya, pemuda-pemuda tani ini yang mengenal teknologi, mereka sangat mudah sekali untuk mempelajari teknologi, pengembangan teknologi by smartphone. Di sini saya ingin mendorong bahwa pemuda-pemuda yang ada di Bali ini, kenalilah dunia pertanian ini dan kemudian kembangkanlah untuk ketahanan pangannya. Paiketan dane taler ngaptiang mangda yowana Bali kadaut antuk nglimbakang baga pertanian ring sajeroning nincapang produksi pangan antuk ngemit katahanan pangan. Andika, Bali TV.